Tuhan sertamu. Inilah Injil Yesus Kristus, karangan menurut Santo Lukas. Sekali peristiwa, Yesus berkata kepada orang-orang Farisi, "Ada seorang kaya yang selalu berpakaian jubah ungu dari kain halus, dan setiap hari ia bersukaria dalam kemewahan. Dan ada seorang pengemis bernama Lazarus, badannya penuh dengan borok. Ia berbaring dekat pintu rumah orang kaya itu dan ingin menghilangkan laparnya dengan apa yang jatuh dari meja orang kaya itu. Malahan anjing-anjing datang dan menjilati boroknya. Kemudian matilah orang miskin itu. Lalu dibawa oleh malaikat-malaikat ke pangkuan Abraham. Orang kaya itu juga mati, lalu dikubur. Sementara menderita sengsara di alam maut, ia memandang ke atas. Dan dari jauh dilihatnya Abraham dan Lazarus duduk di pangkuannya. Lalu ia berseru, 'Bapa Abraham, kasihanilah aku. Suruhlah Lazarus mencelupkan ujung jarinya ke dalam air dan menyejukkan lidahku sebab aku sangat kesakitan dalam nyala api ini.' Tetapi Abraham berkata, 'Anakku, ingatlah, engkau telah menerima segala yang baik semasa hidupmu. Sedangkan Lazarus segala yang buruk. Sekarang ia mendapat penghiburan dan engkau sangat menderita. Selain daripada itu, di antara kami dan engkau terbentang jurang yang tak terseberangi, sehingga mereka yang mau pergi dari sini kepadamu, ataupun mereka yang mau datang dari situ kepada kami, tidak dapat menyeberangi.' Kata orang itu, 'Kalau demikian, aku minta kepadamu, Bapa, supaya engkau menyuruh dia ke rumah ayahku, sebab masih ada 5 orang saudaraku, supaya ia memperingatkan mereka dengan sungguh-sungguh agar mereka kelak jangan masuk ke dalam tempat penderitaan ini.' Tetapi kata Abraham, 'Ada pada mereka kesaksian Musa dan para nabi. Baiklah mereka mendengarkan kesaksian itu.' Jawab orang itu, 'Tidak, Bapa Abraham, tetapi jika ada seorang yang datang dari antara orang mati kepada mereka, mereka akan bertobat.' Kata Abraham kepadanya, 'Jika mereka tidak mendengarkan kesaksian Musa dan para nabi, mereka tidak juga akan mau diyakinkan sekalipun oleh seorang yang bangkit dari antara orang mati.' Demikianlah sabda Tuhan. Pernah tak saya tanyakan soalan siapa ingin kaya? Pernah saya tanya dulu tak? Tidak? Belum lagi? So, siapa ingin kaya? 1, thank you sebab angkat tangan. Yang lain semua nak miskin. Okey, dari hari ini yang tidak angkat tangan, berikan, dermakan rumah, kereta dan harta ke gereja. Aku sumpah. Sudah. Terpaksa anda berikan kepada gereja. Tanah di Sabah Sarawak semua kena. Harta semua dari Sabah Sarawak. Setiap orang memang suka nak jadi kaya kan?
Ada tak salah kalau kita kaya? Salah atau okey kalau kita kaya? Okey kan kalau kita kaya? So sebelum pukul 7 hari ini, kereta nombor saya beli ya. Boleh dapat, kaya lagi. Tapi 10% derma kepada Santo Aloysius Mantin. Bukan sini. Okey? So kita semua suka kaya. Dan Nabi Amos menceritakan tentang kekayaan. Tidak salah kalau kita ada kekayaan. Amos telah menasihatkan orang-orang yang mendengarkannya bahawa kekayaan ini sepatutnya kenapa you semua hari ini mengantuk ke tak boleh dengar? Hari ini tak ada jawapan. Harta yang Amos katakan tadi perlu disebarkan, dikongsi, diberikan kepada orang lain. Jangan pula simpan, jangan pula tamak. Amos menceritakan tentang ketamakan juga. Dan kalaulah kita tamak, kalaulah kita tidak adil dengan kekayaan kita tu, bila kita mati nanti, memang susah, kita tidak akan dipilih untuk bersama dengan Tuhan di kerajaan Allah. Okey? Jadi Amos menasihatkan supaya kita memberi juga kepada orang lain. Jangan tamak, jangan simpan sahaja. Jangan nak tinggikan lagi harta benda dan ingatkan kepada materialistik, dunia materialistik dan kebendaan. Tetapi kita perlu kaya dalam keimanan kita. Berlanjutkan kekayaan kita dari segi spiritual, dari segi keimanan kita. Dalam bacaan kedua hari ini, kita diingati. Jadi dalam semua bacaan hari ini, dari bacaan pertama hinggalah ke Injil hari ini, keadilan sejati memang sulit. Dalam dunia ni keadilan dari segi kekayaan tu ada ke tidak? Sikit saja. Keadilan yang sepenuhnya susah kita dapati bila pemikiran manusia ni dicemarkan oleh kekayaan. Jadi keadilan sejati memang sulit ditemukan di dunia ini. Akan tetapi kita tidak boleh putus asa dan menyerah. Di dunia akhirat nanti Allah akan menjadi hakim yang adil, dan ini dikatakan oleh Amos juga. Okey, dia akan mengganjari orang yang benar dan menghukum mereka yang tidak adil. Dalam bacaan kedua pula, Santo Paulus telah menulis kepada Timotius dan umat-umat di sana, dan dia menerangkan bahawa dalam hidup kita perlu adil juga. Kita perlu mengikut ajaran-ajaran Kristus dan hidup dengan keikhlasan hati, hidup dengan rendah hati, hidup dengan keimanan yang setinggi-tingginya, supaya kita bersama dengan orang lain dalam keadilan Tuhan Yesus Kristus. Dalam bacaan Injil hari ini, kita telah diberikan tentang cerita orang kaya dengan Lazarus. Nah, kalau kita tengok, ada tak nama orang kaya tu disebutkan di sini? Ada tak? Sebab cara hidup dia yang menghinakan. Jadi penulis-penulis Injil Lukas tidak menulis nama dia, walaupun dia kaya raya. Tapi nama Lazarus, pengemis yang susah, yang telah naik ke syurga, nama dia yang disebutkan dalam bacaan ini. Sebab apa yang dia merasakan selepas kesusahan di dunia adalah yang dijanjikan untuk kita semua di sini juga. Walau bagaimanapun kesusahan kita di dunia ini, kalaulah kita hidup secara Kristiani, kita juga akan merasakan apa yang Lazarus merasakan,
yang tidak dirasai oleh orang kaya. Tetapi dia minta pula, memanggil pula, menyorak-yorak pula kepada Abraham dan mintakan sentuhan Lazarus. Dan menasihatkan saudara-saudari dia supaya tidak mereka juga masuk ke mana dia ada sekarang. Tetapi Abraham beritahu, kalaulah mereka tidak dengar kepada nabi-nabi, buat apa? Walaupun orang datang dari yang mati dan memberitahu kepada mereka, memang mereka tidak dengar. Langsung tidak dengar. Sebab apa yang dimaksudkan di sini adalah untuk kita juga, di mana ada masa di mana dunia materialistik, the materialistic ways of life, cloud our minds, blind us, membutakan kita. Cara hidup kebendaan memang boleh membutakan hidup kita sebagai orang Kristian. Keimanan kita yang sepatutnya dikaya rayakan lagi, tetapi kita dibutakan. Okay, now cerita sikit. Cerita, bila saya bacakan bacaan Injil hari ini tentang Lazarus dan orang kaya, saya imbas kembali kepada apa yang berlaku kepada saya semasa saya seorang deacon di gereja pertama saya di Kelang. Saya seorang deacon masa tu. Jadi BEC bulan Oktober dengan Mei kita ada BEC Mass, misa-misa BEC di setiap taman-taman. Jadi ada satu taman di mana kita pergi, Father Gerard dengan saya pergi ke satu BEC dan masa kita lepas misa kita makan-makan, saya diperkenalkan oleh tuan rumah tu kepada adik dia. Dan adik dia memang tidak pergi ke church walaupun Katolik, tapi tidak pergi ke church. Tapi apa yang saya dapat daripada itu sampai hari ini saya tidak lupa, tapi saya maafkan dia lah. Saya tanya, saya memang masa tu deacon baru masuk ke tempat tu. Saya tanya dia, so misa apa you pergi? Hari Sabtu ke hari Ahad you pergi sembahyang? Sebab saya baru di sana. And then dia belasah kepada saya. Dia marah dengan saya. Buat apa saya nak pergi sembahyang? Buat apa saya nak pergi ke church? Sebab saya dibaptis bukan bermakna saya perlu pergi ke church. Why do I need to go to church? Kenapa saya perlukan Tuhan? Sebab apa yang saya dapat sekarang adalah peluh saya. Bukan Tuhan yang tolong saya. Saya yang belajar. Saya yang kerja. Saya yang sekarang kaya raya. Memang orang ni dia begitu kaya sangat very rich person, and dia cakap dengan saya, tak perlu saya Tuhan. Buat apa saya nak Tuhan? Buang masa saja nak pergi church. Sebab banyak hipokrit di church. Buat apa nak pergi ke church? Tak payah. Saya kerja, saya dapat duit, itu untuk saya. Bukan untuk Tuhan, bukan untuk orang lain. Buat apa saya nak bagi orang lain? Tengok jiran saya yang miskin tu, selalu kakak saya, adik saya selalu tolong jiran sebelah sebab dia miskin. Dia yang pilih nak jadi miskin, bukan saya. Itu dia punya hal. Kalau dia nak jadi miskin, dialah yang jadi miskin. Kalau dia tak kerja keras, dia miskin lah. Tak payah saya tolong dia sebab dia membuat keputusan untuk jadi miskin, dia miskin lah. So why should I help the poor? They decide to be poor, I don't have to help them. So memang dia belasah saya, orang lain pun tengok, wah, the next day kakak dia datang ke church, dia minta maaf. Father, Deacon, so sorry my brother scolded you, but dia memang tidak percaya dalam Tuhan, tidak mau pergi church, tidak mau sembahyang. Isteri dia kahwin pun oleh kerana bapa dan mak dia kahwin dalam church, tapi isteri dia bukan Kristian, bukan Kristian. And then dia ada 2 anak. Tahun ini
Saya juga menolong 2 gereja lain untuk misa bahasa. So satu daripada dia adalah di Klang. Saya balik bermisa di Klang, Our Lady of Lourdes. Bukan sebagai deacon sekarang, sebagai father lah, Father Denny. So masa saya lepas misa, kakak orang ini dia datang dan beritahu kepada saya, Father, I haven't seen you for a long time. Sebab 15 tahun lalu ini berlaku bila saya deacon, okay? Dan dia tanya saya, Father, do you have time? Ada masa tak? Lepas misa ni, kalau ada masa, boleh tak you datang nak pergi jumpa adik saya? So dalam perjalanan pergi jumpa adik ni yang marah saya dulu, dia beritahu dengan saya, ingat tak, Father, dulu dia memang orang yang dalam 10 orang yang terkaya di Kelang, dia salah seorang, memang paling kaya di Kelang. Sekarang dia di rumah orang tua, tapi tak tua sangat. Tapi kena stroke, dia kena stroke. Tidak boleh cakap. Isteri dia kahwin dengan jiran mereka sebagai isteri nombor 3. Sebab you tahulah kawan-kawan kita boleh kahwin 4 kan. So isteri dia jadi isteri nombor 3 kepada jiran. Jemur baju, hello, sampailah kahwin sebagai isteri ketiga. Anak lelaki dia kesihan menjadi penagih sebab menggunakan bapa punya duit, beli kereta mewah lah, belanja dengan kawan lah, menjadi penagih dada dan sekarang dalam drug rehabilitation center. Anak perempuan dia kahwin, dan anak lelaki dia sudah masuk Islam. Isteri Islam, anak perempuan Islam. Okey, sebab dia ada boyfriend, masuk Islam, sekarang di Australia, sudah pindah ke Australia. Dan dia mana sekarang? Di rumah orang tua, stroke. Tidak dapat cakap. Bila saya pergi dan jumpa dia untuk bagi communion, sekarang dia sudah terima Tuhan, dia menangis. Dia jumpa saya saja, walaupun rambut saya baru setengah saja sekarang, daripada 15 tahun lalu, dia kenal juga. Dulu rambut macam ni. Saya punya rambut macam ni. Sekarang sudah macam ni. Tapi dia kenal. Bila dia jenguk kepala, dia tengok muka saya, dia menangis. Tapi tidak dapat cakap apa-apa. So setengah jam saya bersama dengan dia. Dia pegang tangan saya, tidak mau lepas. Okay? Tapi inilah, you see cerita hari ini Lazarus dengan orang kaya. Ini boleh berlaku kepada kita juga. Memang saya sentiasa berdoa untuk dia, supaya dia ada ketenangan hati sebelum dia meninggal ke apa, kan? Dan dia sudah menerima Tuhan dalam hidup dia. Tidak too late, masih ada masa untuk dia menerima pengampunan Yesus. So dalam hidup kita juga, kalaulah kita angkuh, kalaulah kita begitu arrogant sekali kan, dan tidak mengikut ajaran Yesus dan secara rendah hati dalam bacaan kedua hari ini, secara ikhlas dan rendah hati, memang apa yang berlaku kepada kita, kalau tidak di sini, di sana. Di sana. Bukan di sana. Di sana Abraham. Di sana api neraka. Okay? So, saudara-saudari sekalian, ada just renungan sikit. Okay? Saya akan ulangkan ini untuk 3 kali. Ini saya dapat daripada, kalau you boleh ingat, www.katolisitas. Tahu kan? That is the website for bahasa. Untuk bahasa, website untuk bahasa dari Indonesia, apa juga you boleh dapat dari sana. Macam mana nak ajar orang lain yang tidak faham tentang berhala-berhala di gereja Katolik atau holy water, macam-macam. You boleh just type
www.katolisitas. Dan ini adalah renungan untuk hari ini. Bukan saya punya, saya tak pandai sangat. Saya ambil dari website. So, saya akan just bacakan 3 kali, kita just renungkan ini. Okay? Ya Tuhan, kalau nak tutup mata boleh, tapi jangan tidur ya. Okay, just tutup mata dan renungkan. Ya Tuhan, kobarkanlah pengharapanku akan kerendahan-Mu dan keadilan-Mu, dan kuatkanlah aku untuk hidup menurut keadilan, ajaran dan firman-Mu. Ya Tuhan, kobarkanlah pengharapanku akan keadilan-Mu, dan kuatkanlah aku untuk hidup menurut keadilan, ajaran dan firman-Mu. Ya Tuhan, kobarkanlah pengharapanku akan keadilan-Mu, dan kuatkanlah aku untuk hidup menurut keadilan, ajaran dan firman-Mu.